U-Ellen ebengekho ukuva iziphumo zophando olwenziwe ngaye. Utyholwa ngokubetha ngemva iphindwe ebanga kukuba nesidanga se-BCom. Ubhenele kwinkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni ukuthintela uphando ngakuye nabukholelwa ukuba aluyi kunyaniseka. Igqwetha lakhe ligqibe ngokulinda isigqibo senkundla yamatyala. The effect of this should be to postpone the hearing of the inquiry pending the outcome of the appeal. Kodwa ikomiti yepalamente yagqiba kweloqhubela phambili. Ingqina lokuqala ibiyintloko yezemithetho yaseYunisa. Yena ungqinile ukuba uTshabalala wayebhalisile eYunisa kodwa warhoxa phambili kokuphumelela isidanga sakhe. So Unisa is on record that, according to our records, no qualification was ever awarded and conferred upon Mrs. Tshabalala or Bagubani, as she at one stage also were known to us. Oyinkokheli kubungqina uthe kucace phandle ukuba uTshabalala akaxokiselanga ikomiti kuphela koko uqhathe nepalamente. It is my respectful submission, Chair and the honourable members of the committee, that the committee finds Ms. Tshabalala guilty on count 2 as well. Isigqibo siye sanobungqinelwano nabanye. We are recommending that she be removed from the SAPC board as the chairperson and as a member. If you remove, it's a removal. It takes everything away, and therefore, possibly then we would, as the portfolio committee, come back to look into the filling up of the post, but let's allow this process to take its effect. uTshabalala unikwe iintsuku ezili-14 yile komiti ukuziphendulela phambi kokuba le ngxelo ithwe chithe phambi kwentlanganisela yepalamente. Ndingubonga Dlulane, epalamente.